Pada 27 Rajab, nyan na saboh keujadian nyang geutanyoe maklumi dan geutanyoe teupeue mandum, yaitu peunerimaan seumayang siuroe simalam limong boh watée, nyan malam 27 Rajab. Ya, nyan dalam seujarah pih meunan cit. Peundapat nyang kuat memang 27 Rajab geuteurimong seumayang. Nyan eunteuk disinan cukup le seujarah-seujarah. Maka jih buleuen nyoe buleuen nyang cukup panyang seujarah. Hikmah daripada peunerimaan seumayang siuroe simalam limong boh watée, beurbagai macam hikmah. Nah, nyan watée Nabi Isra Mi'raj nyan, dalam sideutik, kadang hana trok sideutik, ka lheueh Nabi beurjalan dari Meukah meunuju Masjidil Aqsa di Palestina. Keumudian dari Masjidil Aqsa keu Sidratul Muntaha, trok keudeh u langét nyang keutujoh, bahkan lewat bak nyan. Nyan. Jadi, pakon teuma peurjalanan Nabi nyang cukup jiôh tapi cukup singkat? Cukup jiôh tapi cukup singkat. Bék tahireuen lé geutanyoe. Nyang meumiliki watée Allah, nyang meumiliki peurjalanan Allah, nyang peujalan Allah, nyang geukeuheundaki keupada hamba Allah Taala nyang sangat mulia, nyang keuheundak seumuanya Allah, maka Allah Taala jeuet geupeugét dalam waktu seusingkat manapun, tapi dalam beujalan deungon seucepat manapun. Jameun tajak ngon tapak, poh 5 tajak, poh 6 barô trok Bale Harun ngon tapak. Uroe nyoe poh 5 tajak, poh 6 ka trok keudeh u Banda Aceh. Ngon peue tajak? Ngon Honda jalan tol waroe teuk. Waroe teuk jalan tol ngon. Ikeue rumoh tanyoe tajak aju, tagai Honda, ié kupi keudeh, tajak jép keudeh u Banda Aceh. Beungoh tapajoh buburi keudeh u Banda Aceh, sijeuem ka trok. Dua uroe teuk ipeugét lom peusawat, dalam sijeuem geutanyoe akan trok tajak keudeh u Jakarta. Ipeugét lom peusawat nyang laén lom akan trok keudeh u buleuen, bahkan uroe nyoe ka program planet Mars keudeh. Nah, nyan hana peue tabayang lé geutanyoe. Nah, nyan keu ceurita mantong. Nyang peureulée peugah, nyan manusia berarti ketika dimiliki sesuatu bisa secepatnya. Allah Taala peue geumiliki? Nyoe watée nyang tanyoe miliki nyoe, nyoe watée milék Allah. Nyoe watée tanyoe miliki nyoe, watée nyoe milék Allah, malam ata Allah, uroe ata Allah. Maka Allah Taala sanggob geupeurjalankan sidroe-droe ureuëng dalam waktu seusingkat-singkatnya, maka geuteurimong seumayang trok u langét keutujoh udeh dan woe keunoe bak sot lom mantong seuuem teumpat éh. Nyan ban cepat. Pakon cepat that? Karena yang memiliki watée adalah Allah Taala, nyang peubuet Allah, Allah Taala. Meu manusia peubuet mantong uroe nyoe na nyang ka cepat-cepat. Nyan. Nyan bék tahireuen lé geutanyoe. Nyan. Ka, nyan adalah salah satu perjalanan Isra Mi'raj nyang geutanyoe teupeue geuteurimong seumayang siuroe simalam limong boh watée.